E grupo di Simadan E Simia Bon Plantá e aña aki a trese inisiativa kaminda ku nan ke bai skohe tres representante pa nan grupo pa asina ki por fungi komo kara, bira tambe un reina pa e grupo kaminda ku e tin komo tarea pa asina e por promové e grupo, bai dilanti den e grupo i tambe hasi diferente entrevista etcetera pa ku promoshon di e grupo aki. Esaki ta bai bira un kompetensia den konsepto di un elekshon di reina ku ta bai tuma lugá. Otro luna, fin di mart. For di awe, eigenlijk, nos ta bay cuminsa cu tur actividad, pues awe ta e ultimo dia cu bo por inscribi pa e eleccion aki. Inscripcion ta costa solamente cincuenta dollar y na momento cu e yu inscribi pa e eleccion aki, e lo bay ricibi mesora. Preparacion ta bay cuminsa tanto di e ekipo di nos, pero tambe cada mucha cu nan coach. E. Elekshon aki ta bay ta partí den tres kategoria, ta bay tin e kategoria infantil, kual ta di sinku pa shete aña, i tambe ta bay tin e kategoria hubenil, kual ta di ocho pa diesdos aña di edat, i tambe ta bay tin e kategoria di hende grandi, kual ta diesseis plus. E elekshon aki ta bay bira algu ku tin di aber ku kultura, mirando ku e grupo di Simadan eigenlik ta un grupo di Simadan ku sa partisipá hopi bia na e parada di Dia di Rincon i tambe e parada di Chana ku dui, pues e ta bira algu den e konsepto di kultura, algu super great kaminda ku ora bo partisipá no solamente bo ta bai gana eksperensha pero tambe bo ta bai gana konosementu di nos kultura, di nos tradishonnan etcetera, pero tambe nos ta bai duna guia na diferente coachnan ku lo bai fungi Komo preparador di kada un di e partisipantenan aki, pues mi ta bisa boso no duda pa inskribí, e lo bai bira algu great sigur, kaminda ke ta un plataforma chikitu ku bo por gana eksperensha i konosementu ku lo por benefisiá bo futuro karera komo coach i tambe partisipando na eventonan sosial i tambe eventonan ku tin di aber ku arte i talento.